Nā, kua waimarie tātou i te whakawāteatanga mai o Willie Jackson, Minita i ngā take whai mahi, Minita Whakawhanake Māori tuarua. Nō reira, e te Minita, e te rangatira Willie, tēnā rā koe. Kia ora, kia ora Scotty. He ai ki ngā kōrero kei te rere. Kia ora, tēnā koe. He ai ki ngā kōrero Willie, kei te rere he taukumekume i tēnei wā nei e pā ana ki a Meka Whaitiri, ko koe e tautoko ana i a ia, kei te pēhea ia i tēnei wā? Well, he tino, he tino uaua tēnei wā mō, mō Meka, Scotty. Tino pouri ia, ā, engari kei te pirangi ia ki te arotahi i runga i ngā, ngā kaupapa, eh, ngā kaupapa. Tana ngoi, tana ngoi kore, ā, pirangi ia ki te, ki te arotahi i runga i tana ngoi kore, tē, tērā tana kōrero ki a, ki a mātou. Me hoki ki te, ā, arotahi i runga i ngā, ngā rautaki mō te, mō te rōpū Māori, nē, te Māori Caucus. Koirā, koirā tana mahi hoki. Engari he, He uaua tēnei wā, e tika me mihi ki tana whānau i tēnei wā, tana whaea, ā, me tana iwi. Ā, kai te mōhio mātou he, he tino taumaha tēnei wā, engari e tika me mihi ki tō, ki tō tātou tuahine i tēnei wā. Willie, he aha tō whakautu ki te hunga e kī ana, mēnā kāre ia e tika ana hei minita, kāre hoki ia e tika ana hei māngai mō Te Ikaroa-Rāwhiti? Ā, kāre pīrangi ki te whakarongo ki ngā kōrero pērā, a Scotty. Kai te, kai te mōhio tana iwi, tana mahi. He wahine pukumahi, he wahine pukumahi i roto i te Ikaroa Rāwhiti. Koina te kōrero a Parekura i te wā i te oranga a Parekura, i puta tērā kōrero i ngā wā katoa e pā ana ki a, ki a Meka. He wahine toa, he wahine pukumahi, he wahine mōhio ngā rautaki, nē. Mōhio ia ngā business plans maha. Waimaria mātou i tēnei wā, i te mea kei te mahi ia mō tā mātou Māori Caucus, Rōpū Māori. Kāre, kāre mātou i whakaae ki te, ki te kōrero, ki te whakahē e pā ana ki, e pā ana ki a ia, e pā ana ki te, tēnei kōrero, kāre e tika ia ki te, ki te noho tonu hei mema. Kāre mātou i whakaae, Scotty. Tēnā koe. Nā, te ao pāpāho Māori, Willie, tētahi ao e ngākau nuitia ana e koe, te āhua nei kei te poro tūranga mahi ki roto o Whakaata Māori, ō whakaaro? Oh, well, aroha au ki a rātou i tēnei wā, engari kei te mōhio koe he maha ngā raruraru i reira, Engari, hari te kō ahau i te mea ka, ka uru ināianei a Shane Taurima i roto i te tūranga tuarua i reira, kai te mōhio ia tēnei mahi, tēnei mahi pāho, whakapāho Māori, kai te mōhio a Shane, i nui ōna mātauranga, waimaria rātou, engari he maha ngā raruraru i ngā wā o mua, kāre au te ohorere i tēnei wā, Engari, ki ahau he tino waimarie ināianei kei reira a Shane Taurima. E tika tēnā kōrero. Nā, kua wero hoki koe i te tāhuhu rangapū o Te Māngai Pāho i a Larry Parr me tana rautaki kia kotahi anake te ratonga karere Māori. He aha koe e wero nei i a ia? Well, he rā nui mō Larry tēnei rā. Scotty, kāre tika ki te whakahē Larry, i te mea ka haere ia ki te tiki tana tohu i tēnei wā, e hoa. So, kāre tika ki te whē, he rā, he rā pai mō tana whānau i tēnei rā, kei te mōhio koe tērā, enga, Nō reira, me waiho, me waiho mō āpōpō werohia anō ai. No, oh, no, ka, mōhio, kei te mōhio ke, koe e hoa, mai rānō i kawea a Larry tēnei whakaaro e pā ana ki ngā, ngā putoputo kōrero, nē, ngā wāhanga putoputo kōrero. Kāre au whakaae me tana whakaaro ki te, ki te whakamate, whakaiti ngā, ngā wāhanga putoputo kōrero. Kei te hē tērā ki ahau. Mēnā ka kōrero pērā, kōrero ki ngā, Ki ngā tangata i roto i ngā, i ngā mahi Pākehā, Radio New Zealand, Television New Zealand, ki ahau e tika ana ki te, ki te tautoko tonu te karere, te kāia. Wātea. He maha ngā kōrero tika ki ahau mō, mō, mō te ao Māori. Engari e tika tonu ki te mihi ki a Larry i tēnei rā, Scotty. Kāore e tika ki te whakahē. He rā whakahirahira tēnei mōna, mō tōna whānau. Willie, e mihi ana ki a koe. E mihi ana ki a koe, mōhio tonu au i oma mai koe pau te kaha i te wāhi i reira koutou e taukumekume kaupapa ana, nō reira, kei te rongo au i a koe e huatare mai nā. E mihi ana ki a koe, Willie, tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe. Ka rawe. Kia ora, kia ora. Kia ora rawa atu koe. Kia ora, Scotty. Kia ora.